Jotono lamsogo hanya hai ingkai welcome to my channel ingkai hanya hai norno jotono lamsogo tia sal keding mani ulo sal norong ni buskango hanya hai painu ga khakya tini norong ni thaniwo kaisa kok sanani bagi faimani among ngangkai sing jotono tibra sarok sing sini mu ngangkai sing tag borok ri mana ri ta ri gana ri sa ba tag borok ni kamsle ama hai rok snambai das hat rok snambai chomlai mani ama hai angkai norok ni thaniwo ka angomono sana phayo as a tamnani rignai collection house kabo gangkai sini no sini norok nabono sanai je norok rignai te rikutu set te blouse set te bakiri sarok norok nangai tonghang kai ang bai contact hakang kai norok mani mano among kang babai ke mana dukan lek racing dukan dia tabu sudara dia ko olo bus kanggo ijakon mang tong kono thik re angka among kang kai mo hai sing tagai phalo মানে অর্ডার মাংখাই তাগতে তাগদার তংখা বসন ফালাই রহর আমা হাইতা ngakai যেমন তাবুক নরক তাগদানি মুসুঙ্গি তংখাই নরক অর্ডার ইমনো তাবুক তো বসকাঙ্গ ফাই দङ गोबांमा फेस्टिवल पूजा फेस्टिवल ते बसकांग क्रिसमास ama hairok फाइ दङ बसकांनि जरगो ngai नरक रिगनाय नाङै तंखाइ नरक केनगै मानो taginani bagi order dinani bagi kai norok mas kaisen sekang mas hanai ba 1 month sekang mas hanai design ma phunuk nai mo haike tak nai mas hanai color mo haing nai bethai mo haing na bahai tak ma khang norok no sanai tak ma yang sanai bahai kai abon bagi no norok order ri mano tabu buskang ni jora kai ang norok no phunuga no tabu je buskango stock tongmani mane tongmani tabu je ri gnai paijak ang norok no phunugai tongo tak already tongo amo paije ko buskango paije phun mam tongo saja salani bisingo baksa to order ingjak tongo koekta angka ma hai ingkai tangai ngai sing baksa to order iwinyo takri tongo tabu buskang pujani bagi te buskang christmas songni bagi bui je hamjaknai rok je nangnai rok tagri buya koninyo tabu tagi tongo te baksani paikha baksani odek modek thangjak ama hai nge khapung mare te kising songrok angbai contact khlaimano ani phone number ngakai 9612777810 amo jagan rok whatsapp khlaidi text khlaidi whatsapp ti whatsapp ti text khlaiga ngena norang kok sai manai te kerenggi mana ta am hai gaban bagino khapung mare te kising song norong no tin norong ni thani norong buskang phainung ja phaimen ka amono norok je rignai tag borok nangai tong hangkai rignai set nangai tong hangkai risa nangai tong hangkai norok contact khlaidi ang bai norok contact khlaiga ka mani manai sing sinthani stock re sing order mankai tagi rohoro plus koekta je stock tongmani hangkai sing panai man hangkai customer hangkai sing phalai rohoro ngai khapung mare te kising song abon ni bagai norong thani phainung ja phaimen kini joto borno rignai hamjago buri rong ngangkai bisebak buri rong ni bagino ka hamamo ngkai norok ang bekin ba bini morok mani dan rong ngangkai tongo rignai simi 5500 tongo ba rignai dikutu set ngangkai 14000 ba 14500 ka abone joto blouse set ngangkai 16000 ba 15000 ba hairo gairi 1500 2000 1800 ama hairo tonga bu kabangma buthainu bujiwi takmani cost no onjai bujiwi amo kisa dama khlaya ama haita जों दामुं जागो हाइपनो ताक जे ताक नाय रok hingga borok saimano busu kosto bobai ke tagi bethai kabang kubung hangkai kosto tongo gaban bagai kisa rangi mari bo kisa morok ni thango gaban bagai ta gaban bagai no norok no sawi tongo tabuk norok contact khlaimani bisingte norok pai mano te order wi tagri mano aba haita ngai komse kom 1 month 1 mas jora mari nai tang hangkai tak nani tak banya hangkai kom no 1 mas time nangai phan mano nangai phan mana bahai ngai khapang ni mare ki te kising song joto rignai norok collection nangai tong hangkai ani channel bising te ang bai kering mani bising te ani phone number rijak tong na description no hangkai as a rignai collection house hangkai norok arni bising te collection khlai norok nahari mano nang hangkai gai buskang jarwa hanya hai norok ni buska thanibo phainung jak phainai te kabang ma topping no tui hingkai norok nai tong di ani channel bai kering tong di te jotono jotono kayo subscribe like share comment sa abnorok sa ke khlainai gai joto hanya hai ti samalai hambai